Durante di e fin di siman aki nos a tene un reunion ku tur esnan ku ta responsabel i ku tin un tarea importante den mantenshon di trankilidat i siguridat ariba nos beachnan pa e fin di siman hopi druk ku lo tin. Tin mas o menos 1100 persona ku tin permiso na e momentonan aki pa por ta kampando i esei ta hasi ku tin un tarea hopi hopi grandi pa Cuerpo Policial, pa Strandpolitie, pa Maritiem Politie, pa Kustwacht, pa Rode Kruis y logicamente tambe pa e organisacion di tene limpieza manera Selimar, Ecotec cu ta yuda nos y DOW tambe cu na diferente punto ta percura tambe pa algun pasonan wordo tuma pa tin tambe un cuido mas miho di trafico durante e dianan aki. Awe nos ta bini aki na Strandpolitie pasobra Nos kier a duna tambe nos palabra di apoyo pa e hecho ku nos tin personanan den nos komunidat ku na momento ku otronan por ta huntu ku nan famia disfrutando di e dianan di Pasku Grandi ku nan si tin e responsabilidat pa traha i pa kuida nos hendenan i esei ta algu di apresiá i pa e motibu ei mi ta aki na awe huntu ku Konsehero señor Robert Candelaria pa duna nos palabra tambe di gradisimentu na e esfuersonan ku ta wòrdu hasi i lógikamente pa tira un bista tambe kon e trabou ta wòrdu hasi pa asina nos por tin e siguransa tambe ku tur kos ta bai bon i nos tin hopi konfiansa den e kuerponan ku ta trahando na e momentonan aki. Na nos komunidat nos palabranan tambe Di un Pasku grandi, yen di bendishon, yen di felisidat. Ban kuida otro, sigur ora ku e muchanan ta bai lamá, ban tira bisa, pasobra kualke deskidou tin bes por tin konsekuensianan hopi fasioso i ta hustamente den e drukte, den e momentonan aki ku algu por sosodé. Pa e motibu ei un atenshon èkstra, èkstra speshal, espesialmente pa e muchanan den e dianan aki kanti lamá, pero disfrutá tambe den kompania di famia i amistat. Sí, e Minpers duna ons un bishita i nos ta hopi kontento ku esei, weet je, echt leuk. Ta un, ja, nos ta apresiá esaki, si nos koleganan patras, e ta un, ja, toch een hoog bezoek. I nos nos mester traha en dan is het leuk als er iemand eventjes langskomt om waardering uit te spreken. Nou, nos ta traha huntu, echt, ja, tur mi koleganan ta traha. Of niet allemaal, maar we werken met elkaar samen y tambe cu ja, diferente keten, ketenpartners. Pero eigenlijk tur cos bay bon. No, mi ta desea nan echt un bon dushi dianan cu nan ser, cu, cu nan sernan keri. Ja, e ta importante cu nan ta relax eventjes en enfoca riba e momentonan eh, ameno hunto cu nan sernan keri. Eigenlijk ja, mi ta desea echt na un gezellige dagen toe. I komportá tambe. Komportá tambe, si.